Tichoem parle de paraboles fondamentales, 12 paroles sacrées. Le chemin qui se déploie à travers les paroles. Au sein de notre entendement, certaines régularités recèlent un potentiel illimité, capable de nous extraire de toute situation, aussi complexe soit le drame de notre vie. Ce sont des concepts introspectifs, révélant la véritable sainteté dès lors qu'on cherche sincèrement à les reconnaître. Ils semblent jaillir directement du récit des Bhagavad Gita, celui de la toile d'Indra, couverte de rosée au matin. Ils sont l'expression même de l'interdépendance. Image des joyaux d'Indra. Quiconque vit pleinement le sens d'une seule de ces paroles, quiconque l'intériorise, vit aussi les 11 autres. Une existence sur le chemin, protégée par le Père, par l'amour même. Chaque lettre représente tous les univers des doux nuages de notre entendement. Perfection de l'être, douce explosion de la raison. Aimer l'éternité dans la simplicité. Au commencement des enseignements hermétiques est écrit, que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Contemplez ces mots, vous en ressentirez la puissance extraordinaire. Amour. Gratitude. Conscience. Joie. Confiance. Intuition. Créativité. Connaissance. Pardon. Pleine conscience. Émerveillement. Compassion. Le cœur de la vie. Compassion et non pitié. La pitié ne fait que vous éloigner. Quiconque cultive une véritable compassion pour le monde imprègne le sens de ce mot de celui des 11 autres. Ils se reflètent, s'entremêlent dans une réciprocité. Ils sont le reflet de l'univers. Quiconque vit la compassion embrasse pleinement sa vie. Il a conscience de son espace infini, centre parfait de toute chose. Amour réfléchi. Compassion, c'est la prise de conscience que tout ce que vous faites à votre environnement, vous le faites à votre propre univers, dans toute sa portée immédiate et indirecte. La compassion est avant tout l'amour de soi, et ensuite, volontairement et sans hésitation, le don généreux de cet amour à l'humanité. Si vous vivez la compassion, vous vivez les mots sacrés, vous vivez la création. Une diversité stupéfiante. Et chaque jour, à chaque instant, nous contemplons avec émerveillement ce que nous-mêmes nous offrons. L'étonnante diversité de la nature, les merveilles que nous avons le privilège de partager, à chaque instant. Avec émerveillement, gratitude et joie, guidés par notre intuition, nous expérimentons une compréhension grandissante, nous voyons les vastes portails s'ouvrir lentement et sûrement. Une joie immense. Nous qui n'avons jamais chanté, laissons nos voix résonner, et leur son atteint chaque âme. La mélodie ancestrale, elle porte la conscience. La joie. L'intuition, la créativité. La connaissance. Le pardon, laissons-la s'élever vers le ciel étoilé, peinte de notre propre main, vers les galaxies, les univers et les soleils. Elle nous submerge presque d'une joie indicible si seulement nous contemplons la terre en pleine conscience. L'univers dans la fleur. Pleine conscience dans la plus petite fleur, nous trouvons la terre entière dans le vol d'un bourdon, passé et futur s'unissent dans le présent. Nous ressentons notre unité, quand nous contemplons les montagnes, nous voyons la création respirer. Elle palpite en nous, cette attention indivisible, cette conscience inconditionnelle, nous révélant des choses qui nous emplissent d'une joie émerveillée. Des choses qui nous dévoilent toujours davantage cette gloire au-delà de tout jugement. Purification absolue. Le pardon absolu balaie tous les mensonges et les algorithmes, tous les jugements et les classifications, les réduisant au néant d'où ils proviennent. Je peux tout pardonner à tous, car dans l'amour qui prend soin de moi et de chaque particule de ces mondes qui m'habitent, il n'y a aucun fondement à la discorde. Dans une paix et une pureté parfaite, je parcours ce chemin, je pardonne et je suis pardonné, là où il n'y avait jamais rien à pardonner. Le cauchemar des décisions. Depuis le commencement de l'éternité, tout était parfaitement exempt de culpabilité et de péché, mais la construction du jugement fragmenté a donné à l'humanité ce terrible rêve du péché, d'un Dieu vengeur et mauvais, la séparation de l'humanité d'avec son Créateur. Le pardon transcende ce rêve, le dissout. Et là où nous nous éveillons, nous prenons conscience de ceci, là réside le nirvana. La tromperie vaincue. La connaissance, source de la compréhension, nous est donnée. Grâce à la connaissance cosmique elle-même, nous reconnaissons son insuffisance,
nous surmontons, transcendons, cet édifice d'illusions issu du monde physique, pour nous tourner vers l'unique vérité de l'amour de la création. Nous sommes le centre des univers, le centre de toute connaissance, ce qui se résume en une seule chose, je suis. La tromperie vaincue. La connaissance, source de la compréhension, nous est donnée. Connaissance du monde transcendé. De notre position hors de toute réglementation sociale et de tout moralisme, loin de toute juridiction, nous reconnaissons la structure de la connaissance de ce monde et pouvons, à travers elle, sourire et atteindre les étoiles. Nous saisissons l'esprit, qui nous est offert en abondance. Nous pouvons avancer d'un pas léger, libérés du fardeau de ce savoir illusoire. Culpabilité, péché, mensonge, tout est dépouillé de sa valeur fondamentale. Créateur. Créativité, des portails toujours nouveaux s'ouvrent. Libérés des limitations du monde illusoire du corps, de la dimension historique du bouddhisme, nous pouvons nous dissoudre dans la véritable créativité, élever nos sens bien au-delà des dimensions quotidiennes. Nous sommes libres en esprit, le vide que nous créons se remplit du potentiel illimité des pensées d'amour. Mélodie ancestrale. De l'intuition divine, qui se passe de mots et de pensées, naît cette créativité. Il nous appartient d'écouter cette voix d'abord silencieuse au plus profond de notre être. Elle nous montre le chemin sacré. Et nous avançons, en toute confiance. Sachant que nous sommes aimés et protégés à chaque instant. L'intuition, elle nous transmet la sagesse de la création qui est en parfaite harmonie avec nous. Avancer sans crainte. En toute confiance, sans inquiétude, tenant la main du Père. Puis, faisant ce qui peut désormais être perçu comme sensation. Dans une certitude totale, enveloppée par la chaleur de la promesse de l'amour absolu. Tel l'eau, notre être contourne les pierres de l'existence, vers la source qui se révèle toujours plus clairement au quotidien. L'intuition, elle nous conduit, avec les autres mots sacrés qui la composent, directement vers notre nirvana. Liberté. Notre vie s'épanouit dans la joie. Une joie si pure, si claire, si indépendante, jaillissant de notre être même, dont la simple intuition nous révèle déjà des royaumes infinis. Cet enthousiasme débordant pour la vie, la joie de vivre, l'insoutenable légèreté de l'être, c'est l'héritage de notre Père, jamais perdu, seulement mal compris par la pensée critique. La joie, c'est la liberté inconditionnelle de toute peur. Liberté de la peur. De même que tous nos autres concepts sacrés transcendent la peur, la dissolvent complètement, il en va de même de cette joie qui n'est pas de ce monde. Dans la joie de l'amour, qui nous appartient pleinement, aucune peur n'existe. La joie qui constitue notre fondement, qui nous entoure comme un anneau de lumière rayonnante, se reflète dans les autres âmes, nous sommes un monument vivant et joyeux à l'abandon, à l'amour inconditionnel. La réalité derrière le mur. Notre véritable conscience a remplacé ce que nous prenions à tort pour notre existence. Nous avons depuis longtemps transgressé les limites que nous imposait l'illusion, reconnaissant leur inexistence. Nous nous tenons au-dessus et au cœur même de toute chose. Nous avons compris que nos peurs sont la cause de notre souffrance perçue, nous reconnaissons consciemment leur inexistence, nous les avons intériorisées et nous les vivons. Existence dans l'amour. Une vie de conscience, cela signifie mettre en pratique les 12 mots sacrés où l'un d'eux ils s'amplifient mutuellement, s'englobent, sont des miroirs de la réalité inconditionnelle. La réalisation de l'amour. La conscience holistique du corps temple sacré, instrument béni de l'existence, une vie dans l'instant présent, libérée des pensées vaines concernant le passé et l'avenir, voilà la liberté face à la peur, la joie, la gratitude, l'émerveillement. La créativité, la connaissance. Gratitude infinie pour une attention infinie. Notre gratitude s'étend vers l'infini, pour cette conscience nouvellement acquise, pour tout ce qu'elle nous permet de reconnaître. Chaque respiration, véritablement, est 1000 raisons d'éprouver une profonde gratitude. Se réveiller dans un lit, un toit pour se protéger de la pluie, de quoi se nourrir, comment pourrions-nous jamais exprimer notre gratitude pour cette merveilleuse émeraude qu'est la vie, don de l'amour ? Et quelle gratitude, presque indicible, serait nécessaire pour exprimer notre reconnaissance face à ce spectacle ? Nous demeurons silencieux, saisis d'admiration. L'unité se révèle. Dans une pierre, un scarabée, une fleur, nous pouvons entrevoir l'infinité des univers, tout comme l'unité pleine de sens,
l'inter-être sacré, se déploie devant notre esprit. Cette intuition profonde et transformée nous offre la joie d'une véritable liberté d'autodétermination. Nous nous agenouillons avec gratitude devant l'autel de la connaissance véritable, qui se révèle à nous dans sa totalité car l'amour de la création ne connaît que la plénitude inconditionnelle. Conclusion. Et tous unis, tout est, lorsque le soleil se lève pour un nouveau jour d'éternité, maintenant dans l'amour inconditionnel. Foyer. Appartenance. Au plus profond de nous. Dans la pensée vibrante et palpitante de la création que nous sommes. L'existence est amour, le chemin qui y mène est notre vie. Né éternellement, nous rêvons notre rêve créatif du monde, et l'amour se reconnaît. Nous sommes une énergie d'amour qui aspire seulement à s'étendre. Pure grâce, sans mots. Si ce texte vous a plu, n'hésitez pas à le liker et à le partager avec vos amis. Visitez notre site web one2world.de et découvrez les nombreux ouvrages de Tichoem.